fall, útskúfun, upprisa og uppgjör. Hann fór úr því að vera á skjám landsmanna yfir í jógagúru sem hugleður gengur á táslunum. Yfir í að vera með vinsælasta hlaðvarpi Íslands. Á einni viku, á hápunktu ferilsins, rinnur allt. En upprisan algjör og við erum hér mættir með góða vinn götu stráka. Mm-hmm. Það Sölvi fokkin Tryggvason, ladies and gentlemen. Velkomin. Kallinn. Takk, bara gott. Gott að fá þig. Já, gaman að koma til ykkur. Já, það ekki. Já. Við komum alltaf til þínu daginn. Já. Svona. Fyrir hvað var... ekki, hálft ár? Jó, hálft ár eitthvað. En geðvægt að bara geðvægt. Já, bara virkilega gaman að koma til ykkur og gaman að sjá hvað gengur vilja okkur. Já, geðvægt. Takk fyrir það. Hvað er þetta búin að vera að Ég er freka nýkomin til Íslands aftur. Já. Fyrir svona tíu dögum. Þú elskar að ferðast. Já. Hvað er, Suður Afriku? Ég er Suður Afriku, í mánuð. Þú ert ekki að fara til Dublin í vestunarferð? Nei, ég minna í því. Ég minna í því. Það eiginlega svona þegar ég byrjaði að fara út fyrir Evrópu. Já. Að þá eftir það jú, það alveg gaman að fara til Evrópu, en það bara eitthvað við að... Það kveikir í heilanum að vera eitthvað stöðar það sem alveg nýr menningarheimur og líka bara strendurnar betri og betra veður og... Já. Hvernig að vera þann í Suður Afriku? Sko, Suður Afriku svolítið skrítið, ég hef náttúrulega ekki verið, ég verið í tveim borgum þar, sko. Mm. Þannig að Suður Afriku er rísastórt land. Já, já, já. En Cape Town sem ég var mest í bara geggjum, ég myndi segja, hún klárlega á topp 3 með bestu borgir sem ég verið í. Ok. Jafnvel bara nummer 1. Að það svolítið. Já, alveg geggjum. En það er smá, Suður Afriku er alveg grilla land, sko, þannig að... Já, já. Bara hættulegt sko, húst, já, já, ég hef búin að fara til 60 landa og hérna, þetta er eina landi sem ég hef lent í einhverju í sko. Að það? Já. Þegar ég var hann að síðast, þá, já. Þá endaði ég með mann með sveðju eftir mér sko. En já, velur. Já. Kemur þetta rosa sögu í byrju. Já, það rosalegt. Það var þetta rosalegt. Já. Beti, hvað gerist þá? Þá var ég bara ekki alveg búin að því ég, eins og sé, ég er búin að ferðast út allan heim og hef aldrei lent í neinu og kannski svona farin að halda, ég væri bara bólusettur fyrir því að lenda í einhverju, ég hef ekki einu sinni verið pickpocketaður eða neitt. Já. Svo ég bara í borgarna sem heitir Dörban og ég var ekki alveg búin að kynna mér hana nógu vel og er eitthvað einna vasast í fjallgöngu sem maður á ekki að gera og það bara til að gera langa svo stutt að enda með að það er gæið sem er með sveðju eftir mér og ég, sem betur fyrir í fínu formi, ég bara sprettaði fyrir lífinu. Shit, maður. Og hann var ekki búinn að spurja síman eða veskið áður en hann tók upp sveðjuna, sko. Aha. Það svo leys. Það rosa. Góð saga. Já, þetta geður við saga, sko. Varst þú upp í fjalli, einhverstaðar, lengst í burtu? Lengst í burtu. Og gaur með sveðju. Gaur með hérna, ég fattaði eiginlega bara einmitt, núna þegar ég var hann aftur núna, þá kveikti ég á því ég var búin að vera með svona intrusive thought sko, að þegar einhverjum með hníf nálægt með bara eldusnýf eða eitthvað, þá var það svo óþægilegt og það er bara eftir þetta atvik sko. Já, það er það, varnar mekanismin mættur. Já. Maður hefði haldið, þú veist, Kólumbíu eða eitthvað svona. Já, ég verið í Kólumbíu, sko. Já, maður hefði haldið eitthvað svona myndi gerast þar frekar, sko. Nei, það var fínt að vera það. Já, fínt að vera það. Herðu, ég veit að við tókum bókinu inn í gær og það ekki fyrsta bókin sem ég lesa þetta í. Nei. Það ég náttúrulega á ein skinni. Ég náttúrulega, ég heyrði bókinu inn að kom einhver gaur upp að þér og sagði, takk og bjargaði lífið mínu eins og ni. Já, það var rosa fallegt moment. Já. Þegar ég var ný komin heim eftir alla útskúðununa og svona, það fyrsti ókunni í maður sem kom að mér út á götu eftir þetta gerist allt á Íslandi. Já, þú hugsa bara, hvað nú? Ég held að hann væri að fara drullið Já, hvað nú? Já, en svo, það var einna á einn skinni, ég nefnilega var alltaf, sko, ég fór í marga meðferðis og ég hlustaði á bókina, ég las bókina, ég hlustaði á hana, ég las hana, bara, ég gerði allt, bara svona... Ég var ekki að fara inn í tólfbórakerfinu eitthvað svoleiðis, ég fór bara á eigin skinni. Þannig ég var einn upp í Lífland bara að hlusta svolfa tryggva maður, bara ok, þú fókin rífið mig í gang. Það er enda gæðið mitt. Þú virkaði ekki? Já, það virkaði nokkra dag. Svo tók gæðvikin við, það er bara svoleiðis. Gafði það þér hvatningu þegar þessi maður kom upp að þér og... Það gerði það sko, út af því þetta var svona, ég var á svo, þú veist, þetta er svo... Fólk sem hefur ekki farið í gegnum svona, held ég að vita ekki alveg hvað þetta er, sko. Nei. Þú veist að því það sem gerist, þú byrjar að slaufa sjálfu þeim mest af öllum, sko. Mm-hmm. Og ég fór út, það hefði svona eftir á að hekja verið örgla sniðið til að mér að vera úti kannski í viku tvær, en ég var í 3 mánuði og setnipartin var ég bara einn, sko. Mm-hmm. Þannig að þegar ég kem heim aftur, þá var ég orðan alveg vel grilladur og... Já.
og hérna, það, já, og líka bara fyrir utan það það það, sko eftir alla vinnuna mína í öllu sér ár, þá það besta svona, þegar einhver segir mann að maður hafi raunverulega haft áhrif á líf þeirra, sko, já. Það ekkert betra og hann hérna ég fann það alveg á þessum manni að hann var ekkert að bulla í mér, sko já. Já. Ef við förum að þessi í til dæmis að það gengur allt ógeðslega vel hjá þér bara hápunti feilsins vinsælasta hlaðvarp landsins nokkrum árum áður varstu bara á sjónvarpinu varstu ekki Ísland í dag eða eitthvað svona já allt í einu bara kemur einhver frétt og bara hrinur allt og veist það gerist rætt það gerist mjög rætt og ekki bara rætt en þú ferð og sko, hvernig það Veist, ég, man, ég veit, ég las bókinu og þegar fyrsta fréttin kemur bara æ, þetta bara eitthvað, þú veist, kjaftaði þetta allt kjaftaði og allt svoleiðis en svo byrjar þetta bara að ergjast og kemur einhver frétt í fréttablaðinu þar sem eru fleiri konur búin að kæra þig og einhver svona kjaftaði Hvernig það? Sko, þetta náttúrulega það engin búin undir svona nema náttúrulega þú sért kannski búin að þú veist, ég veit ekki, ef ég hefði verið búin að vera að gera eitthvað hræðilega hluti þá kannski myndum að, þannig að maður ekkert búin undir svona og hérna ég, svona eftir á að hyggja þá held ég hefði verið svolítið naífur, þú veist, að því ég trúði því eftir öll þessi ár það sem ég búin að vera að vinna við að reyna að segja satt allan tíman, ég trúði ekki að það væri hægt, sko, að hvað hann var að segja að múgsefjun gæti átt sér stað svona hratt og svona mikið sko. Og þá ég ekki að draga eins og þið eru búin að fara yfir bókina minni ég hef engan áhuga á að draga ykkur að fjöður yfir mína gallar og mína bresti, ég vil bara óna þá 100% en þegar þú ert sakaður að ég var sakaður að hafa lúparið vændiskonu svo er náttúrulega komið í ljós að það var annað maður sem fram til glæpun og búið að dæma hans Það verður allavega auðvelt fyrir með að sverja þetta að mér, sko. En síðan sér maður bara núna í þessu menningastríði sem í gangi að þá held ég, ég hef ekki gert, ég gerði mér ekki grein fyrir því hvaða eru, þið viti, það er bara öfl sem að, það skiptir einhver máli hvort þeim líka rítlega vel við mig. Ég bara partur af einhverju feðraveldi, ég hvítur miðaldra forréttindakall og þá má ég ekki koma út úr neinu sem fórnalamb. Ég má ekki koma út úr þessari atburðar á þannig að fólk haldi með mér. Þannig að ég náttúrulega, þú veist, sé það eftir á að það fór þegar þetta gerist fyrst og það kemur náttúrulega í ljósir raun og vera að ég fer í þetta grenjuðu viðtali hjá sjálfum er og Var það versta PR-mú sögunar? Sko, ég veit ekki, ég vil bara standa með öllu sem ég hef gert, skilur og ég get staðið hennar núna, 2.5 ára setna sagt, allt sem ég saði þessu viðtali satt skilur, ég var ekki neinu ástandi til að vera í viðtali og hérna, strategist hefði kannski fólki í kringum með átt að Hugsa eins, svona Já, þú veist átt að segja mér, bara ég væri ekki einu standið til að vera í viðtali og bara atburðar á sem var svo hröð og allt það þannig ég get alveg sagt að þvíleita hafði þetta verið mistök en ég lifi bara lífið minni þannig að ég trúði þessi tilgangum öllu og þú veist, ég bara stend og fell með þessu og ég ætla ekki að labba hérna um göturnar og vera bógin í baki því ég hefði verið grinnandi fyrir framan alþjóðskil bara partur af Við vitum að hafa gaur dæmdur fyrir þetta að við bara með þess að vitum hver það er fattur við og mér fannst svolítið farið unna, lítið það fattur við mér fannst ekki nógu mikið sett bara þú veist það gaur búin að vera dæmdur fyrir þetta sem Sölvi Tryggvason átti að hafa verið dæmdur fyrir Það er alveg mér fannst það bara farið undir feldin sko. Nei, ég hef oft hugsað sko ef ég væri í öðru landi og ég væri jafn þekktur í því landi eins og ég hef búin að vera á Íslandi í allan hennan tíma, þá held ég að það væri algjör stórfrétt að ég hefði verið sakaður svona alvarlegan glæp og það væri búið að dæma annan mann fyrir glæpin. Ég er mjög þakkláttur þeim fjölmiðlum sem að þó hafa sagt frá því. En gæti lögreglan ekki sagt, þú veist, Sölvi Tryggvason var ekki, er ekki... Sko, ég fékk... Pósta á þessum tíma, ég var náttúrulega bara í ykkur tauga áfalls ástandi þannig að ég var ekki inn á samfélagsmiðlum og ekki að skoða neitt en svo þegar ég fór að skoða seinna þá ég með pósta frá bæði lögreglumanni og lögmanni sem að segjast vera að horfa upp á þessa atburðarás og þeim finnist træðilegt að sjá að því þeir þá eru með upplýsingar um hinn raumurlega glæp sko. En ég held að lögreglan sé bundin einhvers konar þagnarskyldu sko. Já, ok. Það hefði náttúrulega átt að vera bara risastór frétt.
En síðan er það aftur það, sko. Ég líka bara aftur. Ég nenni heldur ekki að festast í því að vera eitthvað sár út í fjölmiðlum. Þetta er bara það sem það er. Já, okkurlega. En þú ferðar út fyrir að vera bara með vinsælasta hlaðvarpið, allt gengur vel, svo bara útskúfun frá íslensku samfélagi. Mm-hmm. Maður hugsaði, hver næstur? Jón Jónsson? Ég, á þeim tíma var ég ekkert á netinu, þannig að ég, svo fer systir minn að senda á mig bara hérna að það séu fleiri komnir undir vagnin, sko. Ég var ekkert að horfa á, ég var ekki að lesa fréttamiðla og ég var ekki á samfélagsmiðlum ekki neitt, sko, alveg í dóldum tíma eftir, sko. Þú varst fyrstur í röðinu. Já. Hvernig finnst þér þessi menning? Þessi slaufuna menning? Ræðilega. Mm-hmm. Mjög röng, menna við erum svona búin að vera þokast í þá átt sem samfélaga við meiri segja þeir sem fremja hræðilegustu glæpina eiga að fá annað tækifæri. Já. En við erum eftir alla þessa umræðu við erum ekki enn komin að niðurstöðum hvenær sko þú veist hvenær er rétt að eitthvað fyrirtæki fái inkó eða auða á ársatíðina sína. Já. Hvað þarf maður að biðja lengi? Já. Og þetta er svona þú veist þetta er nýtt samfélagslegt fyrirbæri og þeir sem tala að slaufuna menning sé ekki til. Þeir bara sko annaðhvort vita þeir betur og er að bulla eða þeir vita ekkit hvað er að tala Menni, ég byrjaði aftur með podcastið mitt en það var enginn að ráða mig í vinnu sko. Það var hérna og ég var beðin að halda fyrirlestra að jafna þeir nánast í hverri viku áður en þetta gerist ég hef verið beðin að halda nákvæmlega null fyrirlestra síðan þetta gerist Já. Og ég skil það ógislega vel af því, ég, þú veist, ef ég væri að reka eitthvað fyrirtæki Þá er það bara þetta, akkur ætti ég að vera að setja mig í vesen, akkur ætti ég að vera hérna, að fá einhverja starfsmenn sem að eru kannski eitthvað óskiljiði hvað er að fara. Já, væri frábært að búa í samfélagi þar sem allir verður til í að taka slægin fyrir þig. Það bara er ekki þannig. Nei, þetta er svolítið að breytast núna, sant? Þetta er að breytast, algjörlega. En ég verð alltaf að hissa samt þegar ég hitti eitthvað raunverulegt prinsipfólk sem að, þú veist, er einhvern veginn að standa upp fyrir manni eða verja mann án þess að það sé eitthvað beinlínis undir hjá þeim, sko. Já, já, nákvæmlega. En mér veist til dæmis eins og, veist, ég myndi ekki segja til þeim sem ég hef verið að verja þjótt og þú veist kannski Sölvi Tryggvason, heldur frekar að því þú varst ránglega sakaður hlut sem þú gerðir ekki, fattur. Það myndi ekki breyta neinu máli hvort þú væri Sölvi Tryggvason eða einhver annar, fattur. Þú veist, og að vera ránglega sakaður er náttúrulega Það er bara hræðilegt sko. Já, það sem flækir þessi atburðarás sko er einmitt það að, hérna, að því ég hef veist, eins og ég segi frá í bókinni þá er ég klárlega með bara fíknimunstur og dót sem að ég þurfti að taka á og Þú er kynlífsvíkil vildi taka, já. Eða þú veist, það er náttúrulega það er rosa harkalegt orð Ok, ástar Sko, þetta hljómar rosa harkalega ástar og kynlífsvík veist, þetta hljómar eins og eitthvað svakalegt en ég held að í raun og veru sér rosa stór hluta fólki með tilhneigingar í þessa átt sko. 100% við verðum veist, hvar koma helstu skapgerðabrestirnir okkar í ljós það í nánum ástarsambandum það enginn sem að færa sjá þig jafn mikið eins og makinn sko. Og þar koma bara alls konar munstur í ljós sem að flestir mundu kannski ekkit vilja að vera auglýsa fyrir alþjóð sko. Þegar þú ert ekki besta útgáfuna sjálfið þér og ég held að það bara við okkur okkur öll Já. En það sem gerðis atbyrður og svo flókna var að ég hafandi verið, þú veist, ég hef opnað með alls konar hluti gegnum tíðin að tala kvíða og geðli með notkunni eitthvað. Ég hef alveg viljað adressa mína bresti, Já. En þegar þú veist, sakaður að hafa verið handtekinn fyrir að lúbæri á vændiskunni. Þú veist, hvernig á ég þá að byrja á að fara að tala einhverja bresti sem er ekki það? Já, akkurat, sem hefur ekkert með þetta mál að gera. En þá var, þú veist, þá var einhvern veginn umræðan þá reynt að gera umræðuna þannig og það var líka bara í þessari umræðum hefndarklám og allt þetta dót skilur það var verið að dæla einhverjum enga skilabóðum það er fólk sem er á móti hefndarklámi og eðna, öllu svoleiðis það er svo deil því að vild það breytir, það skiptir máli hver en aðalatrið er samt, þú veist ég er svo mikið á því, ég vil ekki fest sko, ef maður festist of mikið í að vera, þú veist, þegar ég segi þessu fólki við vitum öll hvaða dýpur þetta eru ég vil ekki eða ævinni minni að gefa þessu fólki mjög athygli sko. Ertu þá að tala blátt hár með tönnel? Kannski Ég er sammála maður sem að veit hvernig típur þetta er og þær eru allar eins sko, og þær eru mikið háarar ég meina það sem gerist er að fólk spólar yfir sig ég ætla ekki að fara að nefna hann einn nöfn það er fólk núna sem er búið að spóla það mikið yfir sig það var bara núna helgina ákveðin maður sem að hann meina
svona grefur þín einn gröf sko. Það bara ef þú kemur nógu illa fram við nógu marga nógu já. Lengi þá mun það komi baki að þér Það bara svoleiðis Maður sá bara fram... þúsund manns bara vera drullið Og talaðu það, þá kemur það fram í næsta þætti Já Þú ert þáttu nummer 100 á göttustrókum Já, ok, ok Það er, við spiðum En getur við líst í, þú veist, hvernig fer andleg líðan niður á við þegar þú lendir í ykkur svona atbyrjum? Ég held að heilin í okkur sé þannig gerður að maður tekur þetta út í skömmtum sko. Mm. Þú veist, þess vegna hefur þetta ekkert verið línulegt ferli hjá mér sko. Þetta var ekki þannig að þetta væri bara hræðilegt á degi eitt og svo byrjar allt að vera smám saman betra sko. Þetta raun og verið þannig þegar ég horfa á þessa fyrstu vikur og jafnvel fyrstu mánuði þá held ég að ég hef verið í smá afneitun sko. Mm. Já, já. Þú veist, og það ekki fyrir en eftir og sem ég sé hvað þetta var mikið. Já. Þú veist, ég meina, dómsmálar á þeirra landsins tók opinbera afstöð á móti mér. Já. Því ég átti ekki breyk, sko. Talandum, þú veist, vera fyrstur í röðinu. Svo held Já. Ég að núna, 2.5 ári síðar, þá vonandi hafa flestir lært eitthvað að þessu tímabili. Já. Því ég, þú veist, eins og það sem gerist eftir... Þennan glæp sem ég sakaður þá ég sakaður af einhverjum konum mm-hmm. og ég hef aldrei tjáð með og ég tjáði mig ekki einu sinni bókinu hvað gerðist þá milli mín og þeirra vegna þess að mér finnst það bara ekki vera afþreying fyrir, ég ætla ekki að gera þeim það sem þær gerðu mér sko. Já, já. Þeirra saga hefur heyrst opinberlega, mm-hmm. ég mun ekki fara í ábítun, þú veist. En þú þetta? Já, hei, þú veist. En þú varst teiknað í yfirheyrslu, bara á lögreglunni það ekki, og þær líka. Jú. Já, hvernig var það að mæta í yfirheyrslu og... Skrítið, á kamerunum í andlitið og... hvernig aðferð lögreglu í yfirheyrslu ég get náttúrulega ekki talað þú veist, ég get ekki talað almennt ég get bara talað mitt tilvik sko. Mm-hmm. ég það var mjög skrítið sko, ég var hættur að treysta lögregluna á þessu tímpúnti af því að samfélagið var það skrítið mm-hmm. ég held að það hafa ekki verið tilviljun að það voru tvær konur látnar yfirherra mig já, já. Og sumara spurningunum þeirra fannst mér bara veist, þegar ég barið undir lögmenn eftir og það var sumt í þessum yfirherslum sem bara mjög skrítið sko. Sérstaklega þegar ég fekk að sjá yfirherslunar yfir konunum sko. Hvernig var það þá? Já, bara, það var nánast verið að rósa þeim fyrir að hafa mætt og peppa þeir upp sko, sem er ekki hlutverk lögreglunar Og varst þú þá tekin vel á teppið? Ég bara aftur, þú veist, ég alltaf á þessum stað og leiðu ég fyrir að tala eitthvað svona, þá vil ég hef engan áhuga að vera eins og fórnalamb. Nei. Og ég vil horfa á allt þetta ferli þannig mm-hmm. að það svona lagaði þetta ekki fyrir þess að verða betri manneskja. Sko. Akkurát. Maður þarf að grafa mjög djúft, mm-hmm. þú veist, og þetta ekki auðvelt. Nei. En ég vil geta horft á þetta eftir eitthvað tíma og sagt, þetta var kannski það besta sem kom fyrir mig. Já. Já. Þú veist, það þannig sem að maður vex þannig að mér finnst ég alltaf verða pínu svona fórnalambalegur og leiðið frá væli yfir einhverju sko Já, en að sama skapi, þú veist, þá verður maður alltaf að segja hlutin eins og þeir eru Það ennabla máli, sko Þú nýttir þetta ferli bara í að vinna í sjálfu þér og Já, ég enn að því, sko Já, þannig að það kom gott út úr þessu líka Já, En hvernig er þetta til þess að segja svo, þú veist, þú ferði til útlanda síðan Og ég heyrði það í bókina einna var kominn í ágæði svona ástand eða vera mikið einn að smættur þannig í Medellín og Það var í raun og ef ég bara segi þess að sögu sko mm-hmm. þá fer ég fyrst var ég smá hrættur við að fara úr landi einn sko mm-hmm. og ég barði alveg undir fólki mitt og svona því bara þú veist er ég í hættulega þetta var svo nýbúið að gerast mm-hmm. en þá var fólk sem ég þekkt út í Barcelona mm-hmm. ég var alveg með tengslanir þar byrjaði á að skrá mig á jókaretrít þannig að það var svona alveg þú veist, þetta byrjar þannig og svo ég í Barcelona svo í raun og veru var ég ekkert búin að hugsa þetta lengra ég bókaði bara von veit ekkert ég ætlaði mér ekkert að vera út eitthvað svona lengi og ætlaði ekkert að fara að vera einn í allan hennar tíma svo bara ég búin að vera þar í eitthvað tíma og þá held ég að undirmeðundi mín hafi verið bara þetta eitthvað neginn að takast á við Ég hafði verið að flýja það, sko. Já. Og mér hafði alltaf langað til Suður Ameríku og þú veist, fyrst finn ég þarna ódýr flug til Mexíkó og er þar áfram bara duglegur að æfa og gera jóka mm-hmm. og kynnast einhverju fólki og eitthvað, en svo þetta bara orðið mjög súrt að undir lokin, sko. Mm-hmm. Hvernig þá eiginlega? Þú veist, bara ég komin til Kólumbíu og ég þú veist, langt frá fólkinu mínu og hérna, þú
veist, íslenska símkortið löngu hægt að virka og þetta gerist hægt, sko. Bara allt í henni eitthvað dagur þar sem að, þú veist, dagarnir voru í raun og voru bara að fara að ganga út og að reyna að halda geðhilsu, sko. Já, já. Var þetta þannig til dæmis að því, það heyrðist alveg að þeir leiði ekkit vel aðna, eins og að vera í Kólumbíu og vera labbandi einnum götunar og að lenda í allskins vesinni. Svo lögreglum að stoppa þeir, þú veist, með eina jónu og varst að reyna að flýja einhvern veruleika. Var ástandið þarna á þér, þú veist, mér bara alls saman hvað gerist eiginlega, sko, já. Ég held nefnilega að ég hef verið komið svolítið í, og það það sem kannski skrítið fyrir mig að horfa tilbaka, sko ég held á einhverju svona undir meðvituði lefili, hafi ég næstu því verið komið bara í einhverju svona sjálfsæðingakvöld, sko bara fokkilt, já, því þú veist maður einhvern veginn, eitt partur á heilanu selur sér, sko, nei, ég mun alveg koma tilbaka og þetta mun alveg verið í lagi en svo er annar partur sem veit kannski bara hvernig staðan í samfélaginu já. Og veit að þetta, skilu, bara einhvern veginn, þú veist, samum allt Já, þú varst bara í svona já, bara fokkilt gjössanlega eiginlega, sko já. Og einangra er bara mikið eða. Já, en ég samt, þú veist, ég var alltaf duglegur að hreyfa mig og ég, hérna, þú veist, einmitt, var að hitta, þú veist, fólk í jókatímum, Muay Thai tímum og svona, þú veist, þannig, ég held að það hafi kannski haldið mér svona lífi, en samt að sama skapi, þú veist, þegar ég hérna komin eitthvað punktur sem ég bara byrjar að brotna dag eftir dag, bara grenjandi á hverjum degi og svo vil ég náttúrulega ekki vera að sýna einhverju ókunnugu fólki það. Þá fer maður að draga sig í hlé og vera meira einn og... Ég meina, þú varst komin til Barcelona þarna og hélst þú væri bara komin í smá svona, bara búin að lokka aðeins út og einhver svona, svo kemur bara fossið mynda þér bara hlaupandi og hérna... Og strendum Barcelona. Já, þetta ógeðslega skrítið, þetta hljómar eins og þú veist að því, það sem svo skrítið við þetta ferli líka að mér taldist til þegar ég var að gera bókina mín að það hafi verið skrifaðar kringum 80 fréttir mig á 3 dögum. Veist, þetta var ekkert smá og þannig að þú veist svo er þú eitthvað neginn að koma heim það bara að blessa svo lengir að pæli þér já, ok, en það var þú veist, það sem verður svo skrítið er þessi kontrastur sko að á þessum punkti þegar að fréttinnar eru gerður mig, þá veit ég ef ég hefði postað mynda sótavatni þá hefði bara verið gerð frétt í 3-4 fjölmi af því allt sem var hægt að nota nafni mitt í fyrirsögn, það seldi sko. Og það er ógeðslega óþægilegt þú veist, ég hérna er með vini mínum að nóti í Barcelona, ég held að hafi verið hvort það var EM í fótbolta held að senka 2021 og við erum að orða okkur, ég heyr allt í henni í íslensku mér langaði bara hlaup út af staðnum að því að fyrsta sem ég hugsi er að þau eru að fara að taka mynda mér og maður bara verður svo trámaður þú veist, maður hættir að treysta þú veist, fjölmiðlandig fórun alltaf helvíti illa með mig, þó ég segi sjálfur frá rosalega og hérna það voru gerðir hlutir í fjölmiðlunum sem ég hef lært blaðamenn sko, ég hef unnið sem fréttamaður í mörg ára það bara er ekkert í lagi við suma þessum vinnubröðum Þannig að maður er orðið eins og trámaður og rugglaður En hvernig finnst þér eins og veist, þessi clickbait fréttir? Nú er þú kannski, þú veist, varst fjölmiðlamaður, virtur Það er rosa klassíst að, þú veist, part undan þessu og auðvitað er þetta dóldið þreytt en að samaskapi skilum er þetta alveg, ég meina, lítið land og við, hérna, það er ekki auðvitað að reka fjölmiðl á Íslandi einhvern veginn verið að gera þetta og við sem neytendur erum að, svo ég sletti, co-create þennan veruleika ef að við erum að klikka á einhverja fréttir þá halda fjölmiðlarnir áfram að gera þeir sko. En að því sögðu þá eru samt línur í vinnubrögðum fjölmiðla sem að, þú veist, til dæmis eins og í mínu tilviki þegar það ger fréttatum Katalínu ég hef aldrei hitt konuna en ég hef gert þáttum hann í sönnum íslensku sakamál þannig er þú komin alltaf langt, þú veist, það er eitt er að færa sannleikan aðeins til þess að fá fleiri klikk En annað að þeir eru bara komin út í eitthvað sem eru ekki vinnubröð fjölmiðla. Þetta bara orðið að eitthvað bulli. Þannig tók gerir þátt Katalínu í sönnilslega sakamál og hún, hvað gerir, hvað segir hún þig? Hún var bara mjög ósátt eftir þann þátt og hafði mjög oft haft samband við mig bara í gegnum hérna Facebook, Instagram, eitthvað skilur og það sem hún, og svo var hún farin að hóta mér og eitthvað, ég vanur þess í gegnum tíðina, þannig ég var ekkit að pæla mikið í þessu, en svo er það bara þannig að þegar allt gerist, þá kemur hún upp aftur og hérna og fer eitthvað að reyna að sparki liggjandi mann og þá er bara þannig að stærstu fjölmiðla land sem bara takandi eitthvað við tölvið hann og það var bara síma við það látand að ég liggja hérna að það sem hún er að segja sér bara allt satt og það sorry sko, denstinga skoðun Er ekki líka smá svona skrítið að taka viðtal við konu sem er að selja aðrar stelpur Ég ætla ekki, sko, þú veist, almennt er ég mjög, ég er á þeirri skoðun sem fjölmiðlamaður almennt er ég mjög
í þá átta fjölmiðla menn eigi að taka viðtöl við alla sko. Já. En ef þú ert að taka viðtal við einhvern, þar hef ég alltaf dregið línuna sko. Ég, það fullt þegar ég var að vinna fréttaskýringa þætti, fullt af mjög djúsi dóti sem fór aldrei í loftið þegar einhver fór að tala um eitthvað einstakling. Já. Skilið, þegar ég var að hérna taka viðtöl við Geir og Goldfinger blessu sig minning hans og hann kannski nafngreindi einhvern ráðherra eða eigingur það fer ekki lofti sko nema ég sé með sönnunagögn fyrir því þetta sé sagt hjá honum sko ég get ekki lyft einhverjum að æru með einhvern í viðtali hjá mér þar liggur línan sko en ég get alveg tekið viðtal við einhvern sko skilur ég það er alveg áhugavert að taka viðtal við hana starfseminina Er ekki heiðarleiki líka mjög mikilvægur í fjölmiðlum Það hefði ég haldið. Já, það ekki. Það hefði ég haldið, sko. Já, nákvæmlega. En þetta líka bara einmitt, þetta og ég, eftir því sem að Riki sest, að þá, þú veist, fyrst tekur maður svolítið rosalega persónlega og verður sár, og, en svo þegar Riki sest, þá sér maður, þetta ekkit persónlegt, þetta líka bara, þú veist, þá voru einhverjur að skrifa fréttir mig þarna sem voru nýbyrjaðir í, sko, starfsnámi. Já, já. Bara reynsluleysi, skilur, En aftur bara ég nenni ekki að vera drulliðir fjölmiðla og... En getur þú sagt okkur frá þessum mútækur þarna, sem að tóku sveppi saman? Já, heldur flóttu ykkur Hvað var það í Barcelona? Já. Tóku tópaka sveppi og Já, og er þetta reyta annan svona gæja út í Suður-Afríku sem að hérna sem var að láta mig hafa smó sveppi sko. Já, hérna Donin. Það var líka fyrirverandi MMA barndamaður Já, ok En þessi gæja út í Barcelona var bara þetta var hérna sérst fyrirverandi keppnisfætir, hann hafði verið mest í Asíu bara var bara mörg ára bara berjast í búrum en ekkit, hann var ekkit hátt launaður sko, náði að lifa því svo fokkaðist ónæmiskerfið hans upp fekk, ég held hann að ég getið eitthvað fengið eitthvað matarítur, hann fekk einhvern sníkju orm í sig eitthvað og þá byrjaði ónæmiskerfið bara að gefa sig og svo var hann orðin svo í sætal og endaði að kynnast hérna Wim Hof bæði kuldanum og byrjaði að ná sér tilbaka og svo kynnist ég honum að nefnt í gegnum fólk sem ég þekkti og hérna þá var hann farin að taka rosa hardcore öndunaræfingar og taka svona smá sveppi með Já, ég takið hann að hvað, 1 gram af sveppi ég hef aldrei prófað sveppi, sko Nei. Ég var til að vita hvernig ferlið er Já, og ég að tala það Já, hendilega Við erum andlega menn, sko Já, ég get alveg gert það, hérna Ég, ef við erum að tala um þessi efni, psychedelics, þá myndi ég fyrsta lagi segja, sko, þetta ekki töfralaust og maður á að fara mjög varlega inn í þetta og af virðingu. Þannig að, þú veist, þetta gert mikið fyrir mig. Já. En ég er ekki, þú veist, mér erist alltaf svona, ég set alltaf smá varnagla við þegar fólk er fara að hlaupa á torg og segja þetta sé, hérna, miracle cure við öllu og eitthvað. En í raun og veru, þú veist, ef ég myndi Nú veit ég ekki, en ef ég tæki bara einhverja manneskjur sem hefur aldrei prófa svepp og myndi segja við hann er við villum að fara að taka 3 gram af sveppum og eftir að 5 gram þá held ég að fyrsta tilhugsunin á manneskjunum væri að vera svolítið hrætt, sko. Að því þú veist þú ert að fara inn á við, sko. Nú hef ég ekki prófað efnin sem að þið hefur prófað. Nei. Ég hef aldrei verið í amfetaminu eða kókaðinu eða þessu dóti. Nei. En ég held að þar sértu svolítið að flýja þig, sko. Þú flýrðu þig ekki á sveppatrippi, sko. Þú ert að fara að skoða þig. Þannig að ég er ennþá þannig, ég er alveg búin að gera þetta oft, sko. Ég hef mest tekið 8 grömm á sveppum, sem er mjög mikið, en ég er ennþá skítrættu við þetta, þannig að þú veist, þegar ég er að fara að gera þetta, þá er ekki, hérna, bara yes, let's go, já, sko. Já. En mér finnst þetta bara gera svo mikið fyrir taugakerfið á mér og það er held ég ástæðan fyrir að fólk næra komast inn í gömul trámu og annað því að taugakerfið þitt blokkerar bæði minningar og hérna þú verður stífur í vefjum og annað þessi efni geta slakað það mikið á taugakerfinu þegar er hleyft inn í gamla minningar þegar er hleyft inn í tráma og annað sem getur bara gert rosa mikið fyrir fólk en aftur Vinnan er síðan þín, sko. Þú kemur út úr svona, þá færðu kannski að sjá, heyrðu, það er hérna eitthvað munstur í lífum mínu sem að ég hérna þarf að breyta. Ef þú breytir þeim ekki, þá munið þið bara að líða verð, sko. Já. Þú veist, þannig að þetta hækkar að vissu leiti meðvitundastíði, en svo er það undir þér komið að vinna vinnuna sem við verið að segja þeir að vinnast, þannig að það er enginn að fara að gera það fyrir þig. Og þessi efni er ekki að fara að gera það fyrir þig. Þú tókst hann sveppi, fórst þú bara eitthvað, bara 5 ránd af Wim Hof eða eitthvað, hélst inn í andanum í 3 mínútur og þá loksins kom einhver svona slökun í hausinu aðeins. Já, þetta var fyrsta mómenti, ég mann þegar ég var að fara út úr þessu kvöldi, þá þetta var eiginlega, þegar ég var að hjóla heim eftir þetta kvöld, þá fattaði ég hvað ég var
trámaður sko. Já. Því þetta var ég byrjaði bara að sjá liti aftur og og ég held að hérna síðustu 2 ár, 2.5 ár síðan þetta gerðist. Þá ég alveg ég núna til dæmis inn í Primal var að að fara núna mitt á eftir, ég að klára námskeið þannig að segjur streituna það frábæri hluti sem þeir að gera þar og þar sé ég bara, ég stífar í vefjunum en ég var áður en þetta gerði sko, já. Ég ennþá daldið trámaður eftir þetta og þetta bara maður hérna lagar þetta gaun degi sko Nei, nákvæmlega Var þetta, hvað þú segja þetta, 3 ára helvítið Nei, nei, það mikið að falla hlutum gerst líka sko og hérna, en ég hef tekið tímabil sem að hafa verið svo erfið að ég einn veit hversu erfið þau hafa verið Fyrst, kærasta mín kemst svona næst í að vita skilur ég að fólk mundi vilja fá að vita hvernig hversu erfið þetta hefur verið fyrir mig þá getið að tala við hana sko Já, þú veist, en ég ætla bara þú veist, ég sé bara þetta núna og bara klappa sjálfum mér, skilur að því það tekur það enginn frá mér að hafa farið í gegnum Nei. Þessa erfileika og ég tel með að hafa gert það bara talsverið reisn sko. Já, þú veist, ég að gefa út þessa bók og ég ekki að reyna að fela sjálfa með að þykjast vera fullkomin og Nei, hérna, það fullt af hlutum sem ég þurft að takast á við og þarf að laga og ég tilbúin að sitja fyrir framan hvaða manneskju sem sem að telur mig hafa komið illa fram við og ég alltaf til að hlusta sko. Það nefnilega málið sko að því maður les bóku og maður finnur bara heiðarleika með því að tala bara gallana og brestina og bara allt þetta að tengja allir við það það allir við þetta og ég hef engan og það bara út af vinnunum minni líku að vilja halda áfram að gera það sem ég að gera ég hef ekki áhuga á að þú veist, þetta sé einhvern veginn bara að allir koma svo illa fram að þú veist, ég talandi með mitt sveppi og annað þá ertu komið svolítið þangað að þú hættir að trúa tilvílunni sko. Og ég, þú veist, Frosti kallinn sagði það nú hjá mér þegar ég spurði hann aðeins út í þú veist, sagði, þú veist, kannski var ekki tilvílunni ég hef að sættur í þetta hlutverk segir hann sko og ég alveg svolítið búin að sjá það sama með mig sko. Ég held að ég muni hafa hlut að gefa eftir þetta sem ég hefði ekki geta gefið áður en þetta gerist af því þú ferði gegnum sko doktorsgráði í mannlegu eðli og bara sjá samfíð ég skil fullt af hlutum sem ég gat ekki skilið áður sko. Var ekkert erfitt að berskjálda sjálfa sig svona, eins og ég gerir í bókinni Jú, dáldið Ég var dáldið tættur þegar hún var að koma út sko. En samt, þú veist, ég var búin að ákveða þetta fyrir löngu og mér langar svo mikið núna ég var 45 ára núna fyrir 9 dögum og mér langar bara farin í seinni hálíkinn á lífinu minu sem transparent manneskja ég vil bara geta setið fyrir fram að hvert sem og þú veist, það má þess að vera kveikt á kamerum og ég hef ekki að fela sko. Já, það er svolítið þetta með þessar skömm og sérstaklega með okkur kallmenn og þú, veist, þú talaði nú það bæði hjá mér og líka þú fórst í Kastljós og svona skilur með klámfík og annað við þurfum að fá að hendi sér skömm sko. Við erum ekkit slæmi gæjar þó við séum með eitthvað fíknumunstur sko. Og ég er dálítið að koma út úr þessu ferli þannig að ég er bara helvít fýtt gæji sko. Ég meina eins og með Kastljós þegar ég fór að tala um eitthvað klám ég meina svo komum bara 70 skilaboð frá einhverjum gaurum sem eru bara til dæmis 40 ára Algjörlega. Og bara einhverjir einkaþjálfari örglast bara gaur í tengdu svo við og skammast mjög mikið og eitthvað sem kjafta þannig að þetta er svo falið Þetta hjálpa mörgum En þú tala til dæmis Já og við verum að fá meiri samkend inn í þetta samfélag sko. Þú veist það þessi svakalega refsigleði og dómharka og eitthvað við erum 378.000 við erum öll í þessu saman sko. Og einhvern veginn, það eru sáltík sem kannski eðlilegt út af samfélagsmiðlum og fjölmiðlum og eðlilega eru fjölmiðlar að leita einhverju sem svona sensation og allt þetta en það svo mikið af bara góðu venjulegu fólki á Íslandi sem umburðalynt, vill fyrirgefningu og hérna, vill að fólk fá að bæta sig og ég trúi að það sé meiri hluti Íslendinga það fólk er ekkit hávært á samfélagsmiðlum og fjölmiðlum nei. Ég myndi segir að það er bara 95% af þjóðunni, sko. Ég held að. Já. En þú talar til þessum, með svo vinn í sjálfu sér, veist, það má ekki, þú veist, hvað skiptir miklu máli, þú veist, að þú vorst með mörg leyndarmál, að vera óheðalur, litlar lygar, skömmin, hversu mikil áhrif hefur þetta á mann? Þetta rosa lúmst, sko. Já. Rosa lúmst. En maður alltaf með einhverja grímu já. Og ég, þú veist, ég enn bara að spurja maður í reglulega, ég með einhverja grímu? Ég með einhverja grímu? Að því mér langar bara að vera fletti sem grímum af, sko. Já. Og ég held að, hérna,
þú veist, eins og Þórarinn Ævars til dæmis, hérna, forstjóri, fyrirhandi forstjóri Íka og Dóminós sem að komið mitt í viðtaldi mín og þú veist, hann var bara að drepa sig og svo fer hann í, hérna, hugvíkandi efni og þau bjarga lífann sem það var bara, ég finn það svo mikið á svona manni eins og honum, skilur, hann kemur við og hann bara talar um, þú veist, bara skömm kallmanna yfir klámnótkun talar um, þú veist, þetta er fyrirhandi forstjóri í tveim rísa fyrirtækjum Hann vaknaði ekkert á einhverju mánuði og fannst það góð hugmynd að berskjalda sig svona. En lífið bara búið að berja hann það mikið niður. Hann á, það fegurðin í því þegar lífið lemur þið niður. Og þú getur komið út úr því sterkur en auðmjúkur og til í að berskjalda þig. Nefnilega, sko. En hvernig til dæmis eins og að vera the hottest shit in Iceland svo nokkru viku setin að þú mættur á sjálfsvísvakt og geðdild? Margir kunningjar sem var búin að bakka þau upp, tóku síðan til baka og leiðir eins og verið einn í heiminum. Já, svolítið mikið sko, því þú veist það sem að gerðist á þessum tímu aftur á þess að ég ætla að fara að spila með sem eitthvað fórnalamb. Bilunin var sko, þú veist, ég meina kunningja mínir og eiginlega bara eitt er að ég ætla ekki að nafngreina hann, sko, bara vinur minn, sem að voru eitthvað smá að reyna að verja mig. Það var ráðist svo harkalega á það, það er sko, þú veist, bara umboðsmenn voru að hringja og segja, heyrðu, bara ferillegin búin eða þú bakkar ekki út úr þessu. Sko. Sem er hlæðilegt. Sko. Þannig að þetta var í raun og verið þannig, sko, að þegar þetta er nýbúið að gerast og þá, þú veist, eins og segið, þú veist, það, við töluðum að sem þetta viðtala á þann, jú, kannski mistökum að gera þetta viðtala, en býtu, ég þarna algjörlega bugaður. Akkurat. Ég geti sagt núna, ég voru tilbaka, allt sem ég sagði þessu viðtala var sagt. Nákvæmlega. Það var annar maður dæmdur fyrir glæpin sem að ég þarna að reyna að afneita. Samt, sko, er dómsmálar á þeirra landsins komin á móti mér eftir eitthvað smá tíma. Það er, sko, þú veist, allir sem að reyna að segja, heyrðu, býtum við vitum ekki. Eigum ekki að bíða. Það er ráðist á þá líka. Þegar bókímin kom út núna, þá var ég að fá fullt að skilabóðum frá fólki sem segja, já, þú veist, ég misti vinkona mína til 20 ára því ég neitaði að taka afstöðu á móti þér. Og svo framvegis, skilur. Þannig að, þú veist, það sem eru svo einmennilegt síðan er að svo er búið að lægja og margir aðri búin að hálfa ári setna, þess að hljóðu blessaðar er engin að pæla í þér. Já, ég veit það, en ég sit ennþá upp með afleiðingarna, sko. Nákvæmlega. Já. Skiliði. Alla fyrir og segna. Og það er rosa einmannalegt. Já, þetta virka líka ekkert bara, þannig að fólk ákveður hver er segur, bara eitthvað fólk á internetinu ákveður og án þess að einhver dómur sé til staðar. Ég bara aðal atriði er í mitt, skilur þú veist, og ég var aldrei að byggja neitt annað en bara fólk myndi segja, heyrðu, ég veit ekki. Já. Það er ekki að taka afstöðum með honum, en bara ég veit ekki neitt, sko. Og það er líka, við erum komin á rosa skrýð, veit ekki hvort það sé út að hraðanum í öllu. Það verður að krefja okkur að hafa skoðanir öllu, sko. Já. Hún er með Ísrael og Palestínu og allt þetta og það er allir að vera með, hvað ef að fólk myndi segja, heyrðu, býtu, ég er ekki búin að kynna mér þetta nógu vel. Já. Ég held að ef við værum heiðaleg, þá myndum við í svona 80-90% málum með réttu eiga að segja, heyrðu, ég get ekki haft skoðanir. Akkurat. Ég er ekki sérfræðingur, sko. Ég er ekki búin að kynna mér þetta nógu vel. Þú talaðir um þetta líka bókinni að annarkvort, þetta er svo að velja milli Val eða KR, hverjum heldurðu með og þú þarft að bara vera í þeim. Já, ég veit, þetta er svo. Þú veist, bara hverjum ertu með, eða þú ert ekki með neinum, þá ertu bara óvinur, þá ertu með hinum, þá ertu óvinur, en þú ertu með okkur, velkomin. Þetta er að verða mjög grilla, sko, já. Og svo þarf ég sjálfur að, einmitt, stoppa mig af í því að, þú veist, þannig að ég er kannski ákveðin hópur af fólki sem að tók mest afstöð á móti mér og síðan er svona klíki kringum þau, já. Þá þarf ég að passa mér rosa mikið að verði ekki allt í hennu alveg hinum megin við línun og vera sammála öllu sem að hinnpóllinu. Já, og líka eins og þú sagðir, enginn hefur komið til þessara landa, svo er eitthvað að velja afstöðu, en maður veitir hún og er ekkit hvað er í gangi, er hún að vera, sko. Við búum, fleiri fánar í bæjó. Því meira virði ég. Við búum einnig, við búum í bara einni stóri dygðaskreifinga veistlu, sko. Já, það er bara alveg. Nú er ég nú búin að ferðast út allan heim og kynnast alveg ótrúlegu fólki á köflum. Magnaðasta fólk sem ég hef kynnst er ekki með mikið að skoðunum á internetinu. Nei. Það mekar alveg sen, sko. Okay, ég hef alveg hitt fólk sem ég hef horft í augun á einstaklingnum og ég verð bara mindblóna því ég sé bara þessi manneskja veit miklu meir en ég og hún veit eiginlega, hún er bara einhver öðru level en við flest. Það er fólki sem er með minnstu skoðanirnar, sko. Má ég spyrja einu, að þú ert fjölmiðlamaður og það er þetta Ísrael Palestína það meginn. Hversu mikil áhrif eru við að hafa með því að mótmæla gegn Ísrael Palestínu? Eru þau núna að skoða MBL og Nei, sko, auðvitað, ég skil að það er alveg hægt að segja á einhverjum punkti að
við eigum öll að nota röddin okkar og það alveg að segja að það hefur einhver áhrif ef að, þú veist með öðrum orðum, ef við myndum alltaf segja að við erum svo lítil og smá á Íslanda þá eigum við bara aldrei að gera neitt þannig ég skil það alveg en mér bara eitthvað neginn gott að spurja sig ef að ég mættur niður á Austurvöll til þess að mótmæla stríði eða vera rosa, þú veist, hrópa og jafnvel allir andlitsrættinni mínir röddin mín og allt eins og ég vilji beita einhvern annan ofbeldi það voru svo gott fyrir mig að spyrja mig ég búin að byrja að taka til í nærumhverfinu mínu hvernig eru samskiptum mínu við foreldra mína hvernig eru samskiptum mínu við maka minn hvernig eru samskiptum mínu við vini mína ef að ég ekki búin að taka til í ofbeldin í mínu lífi þá ætti ég kannski ekki að byrja að vera að hrópa á það sem bara stóra myndin af mínu lífi sko. Já, það er gott. Já, í þeirra hruni var 2000 þeir sem voru trilltastir úti í Jónáskeir voru mjög oft þeir sem voru búnir að skuldsetta sig fyrir tveim fellihísum, húsi á Spáni, sumarbústað og voru raun og voru bara gera nákvæmlega það sama og hann, bara voru ekki með jafn mikinn pening á milli handanna. Já. Sko. En þú ert að meina hvað gerði ég í hlut? Einhver svoleiðis. Ég bara meina að ég sé þetta svo þarna kannski kominn svolti mikið í svona spiritual pælingar Já sko. Ég trúi því að ef við hreinsum öll til í okkar lífi þá ég að meina bara, þú veist, hvar stríðið innra með mér hvar einhver og hvar get þú veist, hvar ég búin að ná að fyrirgefa einhverjum sem ég var brjálaður út í því meira sem við öll gerum það því ólíklegra það séu stríði í heiminum sko. Og ég held bara að sé svo þægilegt að taka allt tilfinningalífi sitt og yfirvarpaði eða projektaði á eitthvað sem að gerast út í heimi. Þá geti ég tekið alla reiðina sem að var hérna inn í mér og hún snýst allt í einum Bjarna Ben eða Ísrael eða eitthvað. En getur verið þessi reiði hafi bara verið inn í mér allan tíman og þó að allt myndi breytast í Ísrael og Palestínu eða það er þið skipt um ríkistjórn, þá myndi ég bara ennþá setja upp með þessa reiði. Já. Og þá verðum bara að fara í einhvern annan, sko. Nákvæmlega. Þannig að skiljið hvað er að fara? Ég skil hundur hvað er að fara að spá. En við erum hérna alltaf í bóði fitnessport. Það er Svavar sem kóngurinn í fitnessport. Já, það er frábær. Hann er geggjaður. Það er alveg hæ rammíslesku víkingur, sem við getum sagt. Hann er með váhættur. Já, mér langar að nota tækifæri og rósa honum. Þegar hérna þetta er allt nýbúið að gerast hjá mér, þá var strax byrjað að vaða í styrktaraðalina mína og reyna að, og ég man að fyrsta sem Svavar sagði, hann sagði í mínum heimi, þá tek ég ekki afstöðu fyrir en þetta búið að fara í gegnum lögformlegt ferli og fyrir mann sem lá í valnum á þeim tíma þá kunni ég gríðarlega mikið að meta þetta Já, hann er alveg gæði sko. Já, bara mikil toppmaður Já, hann er það sko Það sem mælum við með að fara í fitnessport ég versla ekki á netinu, ég fer í búðina sko Já. En eða búið að landa eitthvað, farið á neti og notið afsláttarkóðan gott og strókar hann svirkar að líka í versluninni 50% af, hydroxygut hardcore píluspjaldið kaldi potturinn það er mikilvægt sko. Ég fekk nú marga til að byrja að fara í kaldapotinn það er bókinni minni, síðustu það geti verið ástæðan hverju ég byrja ég man ekki á hverju ég byrja Og svo kom hann mér í þetta. Þetta var ekki orðið svona vinsælt þegar ég var að kreðum þetta. Nei, nefnilega sko. Þetta gerir ótrúlega hluti fyrir mig. Akkur í anskotunum mætti ég að fara einhvern helviti skulda. Ekki nógu kalt hérna fyrir. Svo er þetta, þetta er besta þunglindislif sem við getum nokkuð að fengið. Besta kvíðalif. Ég sammála því. Það er bara, að þú varst einhvern tíma kókfíkil, það var það besta fíknefni líka. Þetta er klikkað. Líka þegar ég byrjaði að gera þetta fyrst, ég var bara skjálfandi og meikaði þetta ekki neitt sko. Svo var hann alltaf svona að pússa mér lengra og lengra og því lengur sem ég byrjaði að gera þetta, því róleri fór maður einhvern veginn að vera sko. Þetta líka hefur áhrif á allan daginn. Þetta getur fengið bara fyrir 1909 bara fitness sko. Bara byrjar daginn á að sigra hausinn, þá líður þér vel bara. Algjörlega. En Svavar kom með spurningu. Til mín? Já, svona is. Okay. Herðu, En að spyrja kóngina, var hann eitthvað í skilmingum þegar hann var yngri? Það í skilmingum? Ég var í skilmingum. Er það bara æft á Íslandi? Held að þessi tegunda skilmingum sé ekki æft. Nú, sko, ég var eiginlega svona svolítið, sko, ég byrjaði að æfa sem krakki. Pappi minn kynntist þessu út í Fraklandi, það sem hann var í námi. Þetta eru japanskar skilmingar. Svo, þú veist í svona með grímu. Og, já, með allt svona. Er þetta rich man sport eða? Nei, búningurinn er svolítið dýr en þú sko, þú þarft að vera búin að æfa í dálítið langa tíma áður en þú færð hreinlega að fara í grímun og allt það sko. Nei, með að við margt annað þetta ekkert eitthvað trillingur sko. Nei, en þú fækst Ég var í þessu mörg ár Já, fækst bikar
Já, já, ég vann Íslandsmót þegar ég var 15 ára gamall á móti fullorðnum mönnum og já. Svo kefti ég, fór á heimsmeistaramóti út í Japan og alls konar, já, ég... Já, ok. Ég hefði þurft, sko, svo var ég orðin dálítið fremri en þeir sem voru að æfa með mér, hérna, en ef ég hefði átt að taka meiri framförum, þá hefði ég helst þurft að flytja út, sko. Já, ok. Já. Og hérna, það var alveg, á tímabili var ég að velta það fyrir mér, hvort ég ætti að fara í háskóla í Japan og Já, og halda þessu áfram að fullum krafti sko. Ég myndi sko segja að þetta verður svona með nördalegur íþróttum sem ég Algjörlega Það voru mikið að nördum að maður Sko, mikið af einmitt, mikið af svona gæðin sem voru ekki fótballta sko. Já. En þú varst svona aðti hátti ég krakki eða ekki Jú, en ég gerði þetta náttúrulega fyrst var ég aðalega að gera þetta Pabbi minn fekk mig í þetta sko já. Svo svona tímabila sem bara blóður langað að hætti sko Þorðir ekki Já, það En svo fóðu mér að finnast þetta rosa og ég hef alveg velti fyrir mig núna með þetta hvort ég ætta að byrja aftur með þú veist bara byrjandanámskeið því að það sem þú geggja við þetta að þú nota röddina sko Þannig að þú ert að öskra og það bara eitthvað við, þú ert að hreyfa þig og öskra og kemur út úr þessu, þú ert bara búin að hreinsa þig sko, það hefði farið í svett Já. Þetta svolítið þannig sko, þú ert að nota röddina sko. Við elskum svett sko. Við fyrir reglum svett sko Algjörsnild Það ein besta jarðtenging sem maður getur farið í sko Svona einu svona mánu í svett En maður getur Það er geðum sko. Það er klikkað Sammála Og bara fólk sem hefur ekki upplifað að ætti að prófa það sko Algjörlega Þetta svo mikið release að Það eitthvað sem gerist Já ekki gugna, það bara vertu inni það alltaf einhver eitt sem gugnar því líka getur hugsa, ef þú ert við það að gugna þá getur alltaf hugsa það eru nokkrir aðrir inni við það að gugna líka og það ferast eitt því að lota hann klá sá sem að stýra, ef hann sæmilega tengdur, þá finnur þeir að fólk að byrja, ég hef einu sinni stýrt svetti sko, og þá finnur þeir að fólk að byrja að gugna og þá fyrir lótana klára já. Sko. Já. Við þyrstum að taka svett saman einhvern veginn það er ekki veistla sko. Söngvarnir og allt það, það heldur manni gangandi líka sko. Ef maður bara að syngja, það hjálpar gleymi sér í því já. Það þarna í restin alltaf svona ef ég er ekki að syngja þá næ ég ekki að anda sko. Ef þú hættir að syngja já. Þá ferði í hausinn þá þarfst að leggjast sko. Þá ferði að finna hvað er allt heitt og þeir eru að láta út já. Og allt þetta sko. Já. Herru, mér langar að taka við svitsum aðeins um gír langar að taka hérna spurningar frá fans tökur nokkrar hérna má ég sjá Hér þessi ekki bóndarinn Bóndarinn, það alveg geit sko. Þá verði ég að skjóta áður en ég fæði spurninguna frá því mig langar að því ég var búin að byrða hennum að koma í bókastu mitt til að tala um fótbolta En alveg til í það sko já. En svo langaði maður að fá hann þess að tala sína sögu Já, við líka Og það var það svo smeyk Já, við erum í saman Hann veit það ekkit, sko Við erum í sömu samningsverið sko. Það eru erfiðar, sko Það er búið að vera hálft ár að spjalla við hann En hann mikill toppmaður Þetta algjör kóngur, sko Æðislegur hans ekki, sko Herru, hvað besta landsins sjálfu við höfum komið til og af hverju? Þetta góð spurning Ég get ekki nefnt eitt Nei. Ég verð að segja sko fyrsta skipti sem ég kom til Japan þá var það gegn því það var bara eins og kom inn í framtíðina það er allt svo mikið öðruvísi svo fannst mér geggjað í fyrsta skipti sem ég kom til Tansaníu það var svona fyrsta skipti sem ég hafði verið í Marokkó en það var svona fyrsta skipti sem ég kom í alvörinu til Afríku það var bara Sansibar sem er eigið utan að Tansaníu er alveg geggjaður staður sko okay. En svo er, já, þannig að ég hérna ég myndi segja, og svo verði ég eiginlega nefna tvö lönd í viðbót, sko það er hérna Líbanon ég var í Beirut okay. Það er geggjuborg, sko ég ætla sem alltaf búið að mikið að stríðum en ef að fólk langar að finna gott partí þá ferðu til Beirut Það er svolítið Ég fólk getur sko skemmti sér eins og það séu bara allra að fara að deyja daginn eftir Það er all in Nú er fólk að nefna lönd sem kannski sko 0,01% íslendingum hefur farið Heimurinn er stór Þú hefur farið ótrúlega stað Þú verður ekki bara tenni Svo Suður Afrika, það er síðasta nýjasta landi sem ég komið til og ég keip tán er sko ef það væri aðeins örugar aðna þá myndi ég vilja bara hafa second home Þetta er stórkostlega staður sko. Ok Herðu, PSI 271 Kong Niðustrygg okay. Hver eru uppáhalds gestur sem hefur komið í þáttinaðar? Eitthvað svona uppáhalds Þetta er erfið spurning Búin að gera marga þetta Margir til að velja úr sko Sko, rosa gaman að fá Kára í fyrsta podcastið mitt Kára Stef Það var svona að því við höfum þekkt lengi og það var svona, ég held að það hafi hjálp mér að ná svona góðu flugi sko. Við gerðum rosa gott við gerðum mjög góðan þátt saman sko. Þannig að það er svona fyrsta sem poppar upp í hugann
Það er alveg bara, þú veist, ég ekki, þetta alltaf 200 og eitthvað þættir. Já, það er rosalegt. Svo ég verða að nefna erp líka, sko. Erpur, já. Við erpur, sko, það er eitt á YouTube, þá þegar Sigmundur Davíð var að byrja stjórnmálum, þá var hérna hann og erpur komu til minn í Íslandi í dag. Já. Ég man eftir, já. Það var helvíð. Maður tekur það alltaf svona tvisvar á ári. Horfir á þetta. Þetta svona, það geðveikt. Svo hérna, fekk ég hann líka til mín og skjá einum og svo náttúrulega gerði ég podcast með honum og erpur alltaf, og ef hann að hlusta þá vil ég fara að gera annan þótt með honum. Já, við líka. Algjörlega. Svo kemur Reyni Bergmann, meina góða, hvað er það búin að ríða mörgum konum? Ég er ekki með tölunar. Nei, ég næg að sleppa þannig. Já, og sleppa svo leys. Já, svo þorir hann ekki að koma heldur til mín. Þannig að hann er líka hættur að ég ætla líka að fá hann, hann er hættur að segja eitthvað vitlaust. Já, þannig að kalla hann út hérna líka. Slaufun og menningin er búin. Hún er búin. Já, maður á bara að segja það sem maður vill. Algjörlega. Það er svo leys. Herðu, svo kemur, reyndar svona að tala Björgum Viðar kemur spurningu. Ekki komið tími á remake að viðtala við Erp og Sigmund Davíð? Það væri reynda geggja. Já, það væri styrla. Það væri reynda geggja. Herðu. Fá þá saman. Ég, jú, það væri ríkalega gaman. Já. Það væri að pæli eða Erp og Brynja Níelsson. Það væri gott. Það getur verið gott kombo, sko. Erpur er helviti orðheppin, sko. Klár strákur. Já, mjög klár. Lítur ekki út fyrir það, hann það. Eða hvort myndur frekar byrja í FM95 blöð eða byrja með Jó Fél? Þetta svona, jú, þessi fekk að slæða inn. Ég var alveg til í bæði, sko. Bæði? Já. Margt verður að byrja með Jó Fél og margt verður að byrja í FM95 blöð. Já, já. Nákvæmlega, þetta bara bæði gott. Er Sölvin búin að tryggja sér áreitað eintaka af meistaraverkinu þriða vaktinn? Þetta er Helgi Þór Æsland, fotografi. Ég vil helst ekki vera að, sko, talandi að vilja ekki gefa hlutum athygli, sko. Nei. Nei, stutt að svaraði bara nei. Já. Nei, og það eftir, og hefur tíma til 2003, það gefi ekki upp. Uppáhalds leikmaður Liverpool of all time fyrir utan Jordan Henderson? Fyrir utan Jordan Henderson? Ég verði eiginlega að segja bara Stevie G, sko. Já. Þú ert Liverpool maður? Já, ég líka. Ertu veikur eða? Ég ekki veikur, en ég samt, sko, þú veist, hangir upp á vegg hjá mér, ég til vídeo á mér í Liverpool búning þegar ég var 6 ára gamall, sko. Já, ok. Þegar Ian Rush var að skora á móti Everton í byggarúrslutaleik. Gleimið ekki. Vá, maður. Þannig að hérna, ég búin að halda mig Liverpool mjög lengi. Ok, já. En ég, einhvern veginn, allir sveppirnir hafi ekki hjálpað mér að verða aðeins minna lasin, sko. Já, sveppirnir maður. Ég líka geri bara það mikla kröfur til þeirra, ég svona, þú veist. Verður reyður bara. Ég verð frekar, sko, eins og núna, eftir leikið núna mútið United, mér þetta bara lélegt, sko. Það var hæðilegt, sko. Ég opnaði kampanjans fröskunum maður. Fagnaði réttöflinu. Jú, sjálfsögðu. Það var tjáma fram að nota á. Herðu, hvernig myndirðu lýsa þér? Hvernig myndi ég lýsa mér? Já. Bara breyskur, einlægur, flottuð úti. Já, þetta ekki flókið. Hvaða hlaðvarp hlustarðu mest á? Sko, ég hlusta svolítið á ykkur hér. Ég hlusta á Frosta, hlusta á ykkur. Já. Ég hlusta á Dr. Fútbol, ég er gaman að því. Elska Dr. Svo hlusta ég á Joe Rogan. Já. Ég hlusta á, hérna, ég er nýbúin að vera að hlusta svolítið á að gæði með Modern Wisdom. Því hvort þið veitir hvað hann er. Maður. Lítið flott og gæði breskur. Ja. Það er svolítið svona að þú veist að þú vilt vera að læra eitthvað. Já. Hefur eitthvað hlust á Gary Brekka? Nei. Það er geggjöð. Ja. Svo líka gæði sem heitir Patrick Bett David sem er að hlusta svolítið á. Ok. Hann er flottur. Þú verður að tjekka á Gary Brekka hjá Joe Rogan. Gary Brekka. Já, það er, hann fer í bara kerfið og... Svo er þetta líka bara, þú veist, fyrir þetta bara eftir, maður svona skannar, þú veist, ef það er einhverju góði viðmælendur. Mm-hmm. Já. Ég til dæmis hlusta á Andrew Tate og Piers Morgan í daginn. Já, það er gott. Það er aftur þetta, bara traksjóni sem að hann hefur fengið. Já. Það er bara þetta, þú nennir að íta og play. Já, það er rétt, sko. Það er bara máli, sko. Ertu með einhverja fetisa? Já, ég ætla ekki að segja það hér. We got him. Hver var mest spilaðasti síðasta, hver var mest spilaðasti artistin á Spotify þetta árið? Ég er ekki enn búin að, ég fekk aldrei í appið þessa lista, sko. Ha?
Það er ekki að þú farið svona list Já, já, ég þú hefur, hefur einhver farið fram hér Já, það ekki Já, það hefur allir fengið, já En eitthvað ég... svona uppáhalds? Nei, ég með sko Hvað maður að segja, þú veist, ég Nei, playlistarnir mínir eru bara alls konar, sko já. Ég í grunninn hiphop kall, sko Já, það svona, það, já, ég, já, og oldschool Ég með þess að, sko, Wu-Tang, fyrsta, þarna, platan í Wu-Tang, ég með þess að, sko, keifta hana það snemma, það kom síðan aukalag á hana. Já. Ég á hana án aukalag, sko. Já. Fór það, fór það í þrumuna. Já. Svo pappi minn, hann var svo mikið fraklandi, hann var alltaf að koma, ég var áskrifandi að The Source, sem var hiphop tímarit. Okay. Já, já. Hann var alltaf að koma, þá var þetta löngu áður en Spotify koma, svona, það var með geisladiska. Já, já, já. Þá var alltaf að koma Ja. Ég ólst upp í Wu-Tang Clan og Sigurós Já, þeir eru náttúrulega geggjaðir sko, Líka bara allir artistarnir sem urðu til út frá Wu-Tang sko. Já, brugla sko Klikkar Ná, Þetta var Herðu, hvernig upprisan? Hún góð Það hefði ekki? Jú Finnst þér að vera komin á ágæti stall núna? Já, já, en þetta er aftur Þetta, þetta fer allt eftir í hvernig þú Hvernig þú mælir það sko veist, Það sem að tók mig svolítið langan tíma skiljir að veist, það þýðir ekkit að bera þessi saman við það sem var, þú veist, mm-hmm. þetta öðruvísi ég fór í áskrift, þannig að ja. Hlustunatöluna mín öðruvísi mm-hmm. og alltaf en aðalatriði bara aðal upprisan þú veist, ég bara sé í mörgum faktorum í lífi mínu bara samskipti mín við fólk og þeim betri já, já. Og einlægur og dýpri sko. Já, þetta var ekkit auðveld leið tilbaka eins og þú byrjaði með hlaðvarpið aftur lendir ekki að viðmælendur voru að Jó, ég blei ekki eins og með styrtarali við náttúrulega lendum í því einna, við vorum með styrtarali pizzan við lendum í því að það var slaufað út af Ólöf þar að henda á Twitter Var það ekki Þorsteinn? Jú, Þorsteinn, Þorsteinn frendi minn En er þetta ekki búið núna? Jú, þetta er búið Þetta hljóti að vera Þetta fekk pizzan einhver 500 e-mail bara af hattur skilabúðum sko. Fyrir að hafa hætt Já, ég sá þetta bara eitthvað útundar mér og ég sagði sko ef ég hefði verið að ráðleika þeim hafandi unnið mjög lengi við fjölmiðla og, og hafandi unnið aðeins sem PR-ráðgjafi sko að ég hefði ráðlega þeim sko þvert á móti það er mjög vont múfjá ykkur að hlýða þessu Já, sem það var en þau fengu fría pizza hann daginn eftir og það var þetta klæði með það sko. En þetta var við sögðum líka samt bara þú veist bara samstarf okkar búið já. Og við vildum ekki að neitt myndi senda e-mail á það eða neitt sko og ég versla af og til við pizzuna fyrir börnin sko Já, já, batnandi fólki best að lifa Já, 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 já. Það sem sé Gótt meðlæti, vonda pizzur Já, já, já Spennu fík Er hún ennþá að blundra inn í þess Já, svoleiðis stótt fyrir ekki neitt held ég sko Já Maður það bara, hérna, beisla það í réttan farveg sko. Já og vera með góða menn í kringu sér sem maður getur tala við og svona Þú sagðir í bókinu að vera svona með ágætis Tinder skor að vera eitthvað 10,000 kvenn fólk sem maður er búin að matza það er einhver með útlitið að gera og veist, ég þarf að svitsa kannski 30 sinnum og fæ ég eitt en hvernig Það var allavega sko hérna því að eitt er að maður hefði verið ég gerði alltaf mitt besta mót þegar annars þar á Íslandi Já, það sem engin veit hver ég já. Þannig að ég var ekki að fá þetta út á það að ég verið þekktur Og henni þú varst bara í Beirut bara, bara Já, það eru nokkri staðir sem er mjög góðið til að svæpa Mexico City Það er svoleiðis Það er gott úrval þar Það er fíla Íslendingana Kenntistu konun á Tinder það? Nei, reyndar ekki Nei Reyndar ekki Ferðalagi Já, ferðalagi, hvar? Tansaníu Já, í Tansaníu Já, ok, þú veit Þeir eru bara happily Já, bara gengur hún að koma einna á morgun Geðvegt Það er hjámaður í jólun og áramótin Þetta er ennþá smá svona reglunar að þú býrð fyrir utan Schengen sko. Alveg Schengen. Schengen er Evrópu, öll Evrópulöndin svona helstu Skandinávía nei, öll Evrópa Okay. Evrópa, Þýskaland Já, bara Það er smá landafræði Nei, ég glatt það er landafræði Það þarf að ég halda Nei, þú ert fyrir utan Evrópu og allt þetta þá eru svona leiðilega reglur með að þú veist, jafnvel þú sér því góðri vinnu og ef þú komið oft til Evrópa þá mátti ekki vera nema ákveðin tími í einu sko. Já, ok Þannig að hérna Þannig að bara skila sér giftumst, sko, Þá var það ætti þetta lagast Já, ok En hún þarf að skila sér innan einhverjar tíma? Já, þú veist, getur verið í ákveðin tíma. Það er endar hendar ágætlega núna því mér svo gaman að ferða, sko. Já, við vorum saman í Suður-Afríku núna og planið að fara til
Indlands eða Sri Lankanist. Já, ok. Hvernig er... rosalegt. Ég fatt ekki alveg hvernig utanlandsferðinir eru. Þú tekur eitthvað 18 tíma flug. Það hund leiðilegt að taka svona langt ferð. Já. Það það sem leiðilegt. 18 tíma flug, 7 flugstopp, svo ertu mættur á eitthvað í hvað Third World Country, á Sandölum, á hverju geggjæri strönd. Og hvað svo? Ertu bara að labba? Nei, maður býrt, sko, ég alltaf með góða rútínu, ég reyfi mig alltaf mikið, þú veist, þannig að ég finn eitthvað gym með jókastúdíu og hvað sem þess, svo ég náttúrulega langoftast að vinna líka, þannig að ég kannski að taka 12 sesjón svona 3-4 tíma, okay. Svo bara svo furðulegt, talið við hvert sem sem að fer á einhvern stað sem hún finnst geggjað að vera og þegar þú ert hérna heim á Íslandi og ert að fara að bóka þið flugið þá ertu þeirra shit bara hvað ég að fara að gera þarna og shit hvað hérna mun mér ekki leiðast eða var... svo yfirleitt rétt áður en fólk að koma heim þá er að ég myndi vilja vera þetta miklu lengur og ég mér langar ekki heim þannig að það eins og það verði til bara annar heili þegar þú staldi henni komin einhver þar sem að ég veit ekki, bara dagarnir líða aðeins öðruvísi sko. Þú við erum í svo miklu hraða hér Er ógæslegt þetta. Ef við erum ekki alltaf að gera eitthvað, þá verðum við rosa eirðalaus og okkur fyrir að leiðast og við vitum ekkert hvað við erum að gera við okkur. Maður tengi við það. Sko, ég mest að bara tengi við það því ég skagamaður, sko. Svo flutti ég í bæinn og ég bara orðin eins og einhver spýtfíkill á að vera hérna, sko. Það ekki? Jú. Rólar upp á skaga? Æ, miklu rólar upp á skaga. Það allir líklega, sko. En hvernig eins og gym í Tansaníu? Það reyndar, sko, ég fann nokkur, sko, svona úti þar sem þú með sem búa til bara stangir úr svona trétóti ja það mikið snilt alfa dæmi sko ég myndi mest sjá þig vera með svona stangir hefur svona jó í sandinum með eitthvað og nákvæmlega berfættur í sandinum að djöflast eitthvað en við förum aðeins aftur í hitt hérna ertu ennþá reiður út í þetta fólk eða ertu búin að fyrirgefa þeim þúlust eins og Ólöf Tur fyrir að hafa komið þessu öllu stað já ég get þúlust einhvern veginn Ég get ekki verið, þú veist, mér svona einhvern veginn, það eru ákveðnir aðilar sem ég var mjög reiður út í á tímabili, sko. Já. En það nánast farið, en eins og þú nefnir hana, sko, ég átti símtal við hana og það sem ég útskýri fyrir hana að það vera annað maður og ég taldi okkur bara að hafa átt með fínt símtal, sko, og við kvöttumst bara í mjög góðu og svo bara fæ ég að vita að hún aftur fara að ráðast á maður Twitter og þú veist, það bara mjög erfitt. Það mér svo erfitt að skilja hvernig þú, sko, ég skilu getur verið reiður út í einhvern sem hefur gert þér eitthvað. Mm-hmm. En ég skil ekki hvernig þú getur verið svona reiður út í einhvern sem þú þekkir ekki og hefur aldrei gert þér neitt. Sko. Já. Mm-hmm. Þannig að það kannski alveg skiljanlegt að ég væri reiður út í eitthvað fólk núna því þau hafi alveg henni gert mér eitthvað. Sko. Mm-hmm. Já, já. Ég hef aldrei gert þessu fólki neitt. Nei. Þannig að, þú veist, en síðan hægt og rólega fer maður að skilja að ég held að fyrir konu eins og henni sé ég ekkert manneskjan Sölvi. Já. Ég bara einhver partur af einhverju menningastríði, ég partur í einhverju feðraveldis dóti mm-hmm. og það var alveg hægt að skipta mér út fyrir annað nafn og annað andlit. Sko. Já, já. Það tók mig tíma að fatta að þetta ekkert persónlegt. Sko. Nei, en heldur að þau átti sig á skaðanum sem þau eru að valda? Nei, ekki. Nei. Nei. Ég held að þau í alveg henni trúi því Ég veit ekki, ég held að þau trúið í að kannski sé lífi bara mjög auðvelt fyrir Gylfa sig eða Aron eða einhvern annan sem að, hérna, þú veist, svo ég nefnir bara Gylfa, sko. Já. Að því að hann á peninga eitthvað, skilja. Akkurat. En ég meina, þú veist, ég sá bara eitthvað stutt viðtal við Gylfa, hérna, og Rúf, þar sem hann segir, þetta var svo erfitt á köflum, ég get ekki einu svona líst, ég bara kaupið á 1000%. Já. Skil hvað var það bara, ég verið þarna, sko. Mm-hmm. Og það, þú veist, ég held að, hérna, að því það sem gerist er að heilt samfélag sko, sérstaklega eins og mig, því að fyrstur þegar ég ekki takt að skilja þennum og sért í þessum spórum sjálfur Nei, nákvæmlega, og Gylfi Sig var bara hátindi ferilsins þú veist, bara hægt ekki að spila enn sama, ein frétt, hrinur allt Þannig að ég, þú veist en það hjálpar einhverjum að vera reiður til eilíðar sko. Nei, það hjálpar mann ekki neitt sko. Þetta tekur tíma og þetta er búið að vera langt ferli og búið að taka tíma, sko. Og það sem er aðalega líka bara þetta, skilja þessa milli liði, þú veist, bara eins og bara fjölmiðlallitlum, sko. Þú veist, mér hefur hvergi verið búið að lesa upp á bókinu minni. Nei. Þú veist, ég hefur beðað um að halda fyrirlestur eins og það. Það er ekki, skilja, það er bara svolítið svona ok. Hérna, ég vil geta mætt hvert sem er núna, bara horft í augun og öllum og bara ég vekti að fela. Já. Gildur, en er þetta í alvörunni þannig?
eftir 17 ára feril í fjölmiðlum þar sem hefði búin að vera hérna í sviðsljósum svona eitthvað að svo maður bara orðin eitthvað svona svona einhver svona skítugur gaur svona að því bara. Já, nákvæmlega. Við hvetjum já, við hvetjum fyrirtæki til að fá þig í fyrirlestur sko. Það bara Já, þú veist, þá segir maður sérstaklega vegna þess að sko, þú veist, ef við viljum einhverja betrun inn í alla þessa umræðu. Þá ég, þú veist, ég get ekki tala fyrir aðra, en ég í alvöru í þessari bók bara gangast við mínum hlutum, gangast við mínum brestum að því ég tel mig alveg skilja hvaðan reiðin kemur. Það er náttúrulega bara búið að vera hræðilega mikil misnotkun á Íslandi og bara sorglega mikið af konum sem hafa lent í ömulegum hlutum. Það þýðir ekki að það sé einhver lausn að henda allri reiðin á einhverja þekkta menn. Nei. Skilji. Nákvæmlega. Þannig að mér stakast ég skrýtnast að eftir að samfélagi búið undirlagt af þessu í, þú veist, tvö ár, þá er engin lausn komin, sko. Nei. Við erum ekkit komin neitt nær neittni lausn. Nei. Það eina sem ekki sker að það allir að læra aðeins að, þú veist, að reiðast að fólki á Twitter sé ekki alltaf kannski sniðuðast að hlýða öllu sem þau eru að segja, sko. Það er svo leið, sko. Vist, eru þau bara úlfar í sauðageru, góða fólki? Oft á tíðum, sko. Auðvitað, svona hávært fólk það er bara svona hávært fólk með þeirna sömu skoðanir og ef einhver breytur skoðun þá voru þeir bara ég var að reka, ég var að reka fyrir stórt fyrirtæki og ég var að fara að ráða einhvern í vinnu og ég myndi byrja að kíkja á samfélagsmiðla mína og ég myndi sjá að þú verir að drulli yfir fólk ég myndi aldrei ráða þeir í vinnu Nei. Ég get sagt þér minnst þetta einhvern veginn svo skrítið að við búum í samfélagi þar sem það næst því að sé hort á það sem svona, já, flott hjá þér Vist, alveg sama þú þykist vera að berjast fyrir einhverjum svakalega góð málstað. Já, sko. Býtur, ég hef ennþá, þó ég sé búin að vera svona lengi í opinberu umræðu, ég hef ennþá aldrei farið á interneti til þess að ráðast á einstakling. Já, nákvæmlega. Ég þekki þó nokkra yfirmenn sem eiga fyrirtæki og sem hafa, verið með starfsumsók og þegar það flett upp og þeir sjá he, him, she, her, hán, hen, eitthvað og erum eitthvað fána, þeir taka þeir bara í burtu. Við erum af því þeir vilja ekki vesinni sem þetta kemur. Við erum bara heldur síum hægt og rólega að fara þangað. Já. Ekki það sumt af þessu fólki eru bara mjög fínt og allsóleis, en þetta bara hræðir hitt. Eðlilega, já. Sko. Já. Ég meina það kannski ekki tilviljun að þú veist, ég varð einu sinni fyrir aðkasti eftir það sem gerist mér. Ég hef einu sinni orðið fyrir aðkasti. Já, hvernig það? Hvað lit haldið að hárið hafi verið á manneskinni? Blátt. Það var svoleiðis. Það var svoleiðis. Nú ég ekki að ljúga. Nei, þetta nefnilega magnað. Sko, það þyrfti náttúrulega bara... Það bara, þú veist, þetta rosa eitthvað nefnum, það eina sem ég sá þegar þessar tvær manneskjur, ég sá bara, þær horfðu á mig og svona, hann og hún, þetta var par, sko, horfðu á mig svona hálf fróðufellandi, sko, eina sem, fyrsta hugsunin sem komið rosalega er mikið reiði inn í ykkur. Já. Ég hef ekkert með þessa reiði að gera. Hún var allan tíman bara inn í ykkur. Já. Og þið sjáuði ekki að það eina sem þeir eru að gera er að þeir eru að reyna að æli sér reiði út á ykkur. Já. En hún er bara öll inn í ykkur. Sko. Nákvæmlega. Svo er hún bara eitthvað með blátt hár, bara dominatrix og kærist hún með tippabúr á sér. Mér finnst maður ætti bara að fá, sagan, sko. Maður ætti bara að fá 20 fría sálfræðatíma leið og litar háræðu blátt, sko. Það er eða bara það svona ángrýnsin. Það er þín orð. Já, það er mín orð, sko. Næ, nei. Er það uppgjörið maður? Örgla til ágætt blátt. Já, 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 ég segi svona. Þetta er svona stereotípur, sko. Já, já. Það er bara málið, sko. Ertu ennþá að vinna í uppgjörinu? Að hvað leitið þá? Finnst þú að vera búin að klára? Sko, ekki, ég var rosa lengi, ég ákvað mjög fljótt í að vera að fara að gera þessa bók. Hún var mjög lengi í vinslu, þannig að mér leið svona þess að þegar ég kom henni frá mér, eins og bara því voru að byrja með að koma hérna í viðtal og það tók svolítið tíma. Já. Mér líður þess að ég sé fyrst núna svolítið bara, ok, nú er ég einhvern veginn búin að skila einhverju frá mér, nú get ég bara aftur, svo stýri ég því náttúrulega ekkert hvernig enn er að hlusta á mig eða eitthvað svo leis. En mér finnst svona eins og núna fyrst sé ég í alvörinni komin tilbaka, sko. Þó ég sé búin að gera fullt af hérna, þáttum og svona, þá líður mér eins og ég hafi samt, þú veist, það var alveg dóldi hefi að byrja aftur með podcastið mitt og ég var ennþá með óklára mál hjá lögreglunni og hérna, og mér líður svona eins og ég sé fyrst núna bara í alvörinni að vera frálsaftur. Já, mest að geðvikt. Að klikka þér. Ég dýrka það. Waterclouds, minnst hvað vörur eru? Það eru hárvörunar. Ég þarf að kynna mig það. Það er þarna bara að kynna þetta. Ég heyra þetta er eitthvað gott þöf. Þetta er það albesta það sem er við prófað. Ekki hendi hann. Jó, hendi hann eitthvað svona. Geggjum. Og farið þetta sjá. Gjöf til þín frá okkur. Geggjum. Já, bara þeir
breyttu skeggleiknum fyrir mér þessi gæðar sko. Olían, já. Ég var alltaf með svo þurra húð undir skegginu. Ég hef ekkert verið að nota hérna olíu eða eitthvað svoleiðis. Skegg olíur. Svona hérna. Já, það kannski ekki fjórt. Og hvað, mækið mér? Já, bara. Það nefnilega svo næs að nota svona olíu sko. Hérðu, hérna líka. Ég sjálfur með svona dunka í með tunnu bara í stuttunni. Já. Það svoleiðis. Þetta það albesta. Þú veist ekki að nota olíuna. Hvað, skeggolíuna? Nei. Kom með skegg? Já, bara svona skaphár, sko. Nei, nei. Það var það fínt með. Ég ekki að djóka. Genin sem ég fekk á að vera feitur, til dæmis, með lélegt skegg, það bara ekki nógu gott. Hvað það gamall? 32 ára. Já, ok. Það tekur nefnilega svolítið tíma fyrir, sko, skrítið með kallmenn og skeggvöxt, sko. Já. Ég maður ágæta róð núna. Já. Það tók alveg svona tíma fyrir hann að verða almennilega, sko. Það, það svoleiðis, já. Ég hugsa bara því, sko, Ronny Feitur með gott skegg, þá ég bara svona, hvernig fokk ég megar þetta sens? Þú veist, þannig falið undir huguna, meðan ég bara, þú veist, alltaf þegar ég gera klippur og setja alltaf kamerunum mína ofar, bara þannig sést bara hérna. Samþykja sjálfa þig. Já, það svoleiðis. Ég aðeins að berja sjálfa mig niður, en hvað þarf maður svo sem í dag? Og veist, með, bara hlaðvart með þessum drengi hérna og veist, það leikur allt við leikur allt við tóknmálum Herru, hvernig eru jólin hjá þér? Jólin verða bara ljúf sko. Ég, þú veist, eins og segi, kærastan að koma morgun Verðið bara tvö? Já, við verðum örgla með fóreldrum mínum og systur mínu og strákanum mínu og systur mínar og síðan verðum að bara í að hitta gott fólk og... Þú átt góða fjölskyldu? Já, já, mér finnir fjölskyldu. Maður heyri það í bókinni. Já, rosa góða, rosa góða. Systir mín, sko, hún var alveg rosaleg í þessu ferli, sko. Hún var algjör klettur, sko. Já, bara hríkal. Ég sé hana alveg í bara, ekki það, ég hef ekki dyrkað hana fyrir, sko. Nei. Sé hún mikil töffari, sko. Já. Hjálpaði hún þér mest? Hún var svona, þú veist að því ég vildi ekki vera að setja álag á foreldra mína, þú veist, þú erum alltaf bara þeim gömul og svona. Þannig að það kom svona punktu þar sem hún var sko öxlinn sem ég gat svolítið að halla mér að, sko. Mm-hmm. Að því á þeim tíma var ég ekki í sambandi og hérna, og svona sko. Hversu oft heldur þú að hafa grátið, bara einninn í herbyggi, síðan það gerist? Síðan það gerist? Já. Ekki einninn í herbyggi, kannski ég. Nei, bara, bara grátið. Hvað er í komandi? Það er þryggjast að tala, sko. Já. Það er þryggjast að tala. Já. Sem er sko sumt að ég er, einmitt, bara rosa var bara því ég var með þungum og dimmum stað. Já. Sumt að ég er síðan bara út af því maður er að losa eitthvað gamalt tráma og það bara geggja að geta grátið, sko. Já. Þannig að það sem gerðist í þessu ferli og mér er að þetta neytti mig líka bara í fara að skoða bara einhver æsku trámu og eitthvað dót þegar ég þurfti að fara rosa hef búin að þurfa að fara mjög djúft og það þannig að hluta þessari þjáningu var þarna áður en þetta gerist allt og þetta ferli ítti mér þangað en já, það bara oftar en hundra sinnum Fórstu í eitthvað svona EMDR meðferðu að... Nei, ég hef ekki gert það Nei. En ég hef búin einmitt hérna, náttúrulega sálfræðing, geðlækni hérna, og svo bara alls konar óhefbundnar Sjálfsvinna bara já. Og ég þerapista sem að var að vinna með sveppi meðal annars sko sem er fyrir mig sko að því ég er búin að vera það mikið hjá sálfræðingum og geðlæknum á einhverjum punkti þú ert búin að segja allt sko já. En svo þarft að geta þú veist, bara komist inn í taugakerfið og unnið úr þessu þá er það mushrooms ég skil alveg núr því eins og þið eru veist, aðastrákar ég skil alveg rosa vel að það sé ekki endilega konsensus þetta inn í AA þú veist að því auðvitað getur þetta verið varasamt og ég myndi kannski segja einhverjum sem eru frekar nýlega hættir að drekka þá kannski bara sniðu hugmynd að vera ekkert að hreyfa við neinu svona sko já. En nú er ég bara að tala fyrir mig sko, þá finnst mér þetta rosa gott verkværi af því að hérna þetta færir þið bara rosa mikið í núið og, og lætur þið skilja hlutum sjálfa þið sem þú gast ekki skilið öðru vissi sko. Nú veit ég um margar sko sem eru á djamminu að taka þetta sko. Það myndi ég ekki gera. Nei. Eru þetta búin að skipta út spýttunum fyrir þetta og segja að þetta er miklu skemmtilega, verður ekki þunnur og hlærð bara og er gett gaman? Já, það fyrir mér, þú veist, ég ætla ekki, ég bara, hver og einn, þetta er frálsheimur, hver og einn gerir það sem hann vill og meðan hann er ekki að skaða aðra. En ég mynd aldrei nota, ég hef fengið að sjá þannig hluti með þessum efnum að því nú er ég búin að taka miklu meiri psychedelics heldur en bara sveppi, sko. Já, já. Ég ber bara það mikla virðingu fyrir þessu já. Ég myndi, þú veist
ég verð að vera með fólki sem ég treysti, ég verð að vera í góðum aðstæðum, ég verð að vera í góðu jafnvægi og hérna og allt þetta sko. Finnst þér að eigi að nota þetta í svona hluti eins og að vinna í sjálfu sér? Einungis bara. Aftur, þetta frjáls heimur. Það getur vel verið að koma einhvern tíðan einhver dagur þar sem að ég vil bara skutla mér sveppum og vera hérna skemmta mér eitthvað á ströndinu Sansibar skilur. Erum ekki mort í heima en af því ég búin að nota þetta svo mikið í þeim tilgangi þú bara með blindfold og kannski með therapista og bara þetta gerir það stórkostlega hluti fyrir það þá eiginlega bara finnst þér að vera vanvirðið þetta svolítið þá hugsar bara því þetta eru plöntur sko eins og ayahuasca og sveppur og annað þetta er það er hljómar fáránlega að segja þetta en það er greind í þessu sko þú veist, þegar þú tekur ákveðið mikið svepp þá fattar bara að það aktiveitast hluta af heilanuðinu sem að dauður sko sem bara ekki virkur og þá ferð að bera þannig virðingu fyrir þess og segja bitte, ok, hvað er þá plantan að fara að segja við mig ef ég ætla bara að fara hérna vera notana með áfengi og hérna í einhverju skrýtnum aðstæðum ég ekki viss að þá gæti ég fengið þá út úr þessu sem ég að fá út úr þessu ég held að virðingin og auðmýktin sé það sem að lætur þig fá mest út úr þessu þú talar um ayahuasca, þú búin að fara oft í svolítið nei, bara einu sinni hvernig var það? Það var bara rosa, mín reynsla var rosa ljúf og góð bara er þetta þannig að þú fara eitthvað í nefi ælir Nei, drekkur. Bara, já, drekkur. Já, og svo er þetta ælaði. Drekkur glas. Það misjamt, sko. Ég held ekki neitt, sko. Æ, ok. Hvar varstu staddur þegar þú... Ég var í, hérna... Veit ég ekki hvort ég megi. Já. Veit ég hvort ég megi segja það. Nei, sé, ok. Þetta var, hérna, maður sem ég treysti mjög vel og á góður hópur og, hérna... Á Íslandi, eða? Ha? Á Íslandi? Á Íslandi, já. Já, ok. Já. Okay. Æ, bara, það er bara þekktur maður þannig ég vil ekki okay, við þurfum ekki að kafa dýbri það en hversu mikill sigur var að hérna, gefa út nýju bókina og fegstu góð viðbröð? Ég er búin að fá mjög góð viðbröð frá fólki og hérna ég ekkert búin að reka að obsessast yfir sölutölunum og að því fór út og svona þannig ég, af öllu sem ég hef gert í gegnum tíðina, þá er þetta fyrsta verkefni sem að mér líður að ég hef að fyrst og fremst að gera þetta fyrir sjálfa mig, sko. Og mér líður svolítið eins og þú veist, auðvitað geggjað ef að hérna, þetta selst og geggjað ef að fólk hérna, færi eitthvað út úr þessu. En aðalega var þetta fyrir mig. En síðan er ég að fá mikið viðbröðu, sérstaklega frá kallmönnum, sem tengja bara við rosa margt. Og, hérna, og það er rosa gleðilegt og gefur manni mikið. Sko. Það er bara klikka. Ég meni að ég byrja að hlusta á þetta og ég sendi á hann bara hver þú verður að klára bókina. Sko. Þetta, er bara, þetta er líka bara, þú veist... Þú heyrir líka, þú veist, það ekkert eitthvað meira þarna á bakvið. Þetta bara þú að tala heiðarlega, hvort að sé slæmt sjálfaðið eða vont eða já, ég góða hluti. Ég vona að fólk, sko, alveg sama hvaða skoðuna hefur á mér og hvaða skoðuna, þá getur allavega ekki sagt þetta sé ekki heiðarlegt. Nei. Hefur þú reykt hass í metilínu og hefur stoppað á lögreglumanni? Marijuana, já. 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 Hvernig var það? Varstu hræddur? Það var aðalega aftur, svolítið eins og með sveðju atviki í Durban, ég náttúrulega ADHD, ég skoð ofta ekkert hluti og ég var ekkert búin að skoða að Kólumbíu eftir sko Pablo Escobar og þetta, þá eru þeir svo mikið að hreinsa allt upp þeir vilja bara ekki að sé neinn sýnileg fíknefni, þannig að það mjög sko, þeir taka mjög strangt á þessu, sko. Ég er búin að vera í þú veist, meira bara eins og í Barcelona, Mexíko, það er sem öllum með drullu saman þannig að það var eiginlega meira sjokk sko þegar lögreglumaður stoppa mig og lét mig vita að þú veist, hann hefði í raun og átt að handtaka mig og hérna og þá fór ég að kynna mér þetta og þá sé ég bara að þetta ekki góð hugmynd sko. Já, ok. Já, svo var líka eitthvað atvik þannig að þú varst ekki að ná að sofa og fórst eitthvað að banka þér upp á þú var rörulega ég var í sko, ég sé það einmitt núna ég var í rosa skrýtt talandi um reiði ég var með svo brjálaða reiði þegar ég var nýkomin að nút og ég sé núna bara, þú veist, það er eiginlega bara heppni að ég hef ekki lent í já, því þú veist, það bara þráðurinn í mér var svo stuttur að þetta var farið að bitna bara einhverju venjulegu fólki sko. Já, svo kemur einhver flúraði að góra þetta var einhverju dúti ég var búin að heyra einhverju svaka teknótakt sko. Ég var reyna svo gerist þetta annað að þriðja kvöldi í röð og þá fatta ég að þetta er einhverju veipsjoppa þarna fyrir neðan og ég kem bara að minn og ég bara lem ég borði og þetta var einhverju tveir strákar sko. Svo kemur bara einhver vel þéttur tattúverðað úti og þeir eru alltaf í nóttir þrýr á móti mér og eitthvað sko. Ég slapp. Sagði hann eitthvað við þig fyrst? Já, fyrst var hann, fyrst hérna var hann bara að gera líklandis að vaða í mig sko. Já,
Og það er bara heppin að komast já, úr því. Já, ég held að hann kannski séð bara, þú veist, að ég, þú veist, ég var bara komin tár í augunum fyrir, ég var bara, hérna, þú veist, bara sorry og eitthvað. Já, já. Þetta er rosalegt maður. Herðu, erum við ekki bara að vera nokkuð feskir það? Ég held það. Það hengið, það er skuggar eftir Sölva Tryggvason. Þessa bók mæli ég með og ef þú eru ekki búið með í skinni, mæli með því. Þú sagðir einmitt við mér bara, guður, þú verður að hlusta á þetta, sko. Ég fíla svona. Gaman að heyra. Ég nenni ekki að vera að hlusta á eitthvað svona... Stoltur af ykkur líka, velgert, gaman að vera einn í þætti nr. 100. Mm-hmm. Já, geggja. Bara geggja hvað þeir eru búin að koma sterkir inn í hennar leik og hérna, því það sem oft líka að það koma einhverjir og það svona gaman fyrst, sko. Já, já. En það ekkert margir sem eru búin að gera 100 podcastætt á Íslandi. Já. Já, það skilur að þið farið bara yfir landslagið. Það er, er annarkvæm maður með podcast á Íslandi. Já, já, já. Það er ekki annarkvæm maður búin að gera 100 podcast. Nei, því það heitir consistency. Mm-hmm. Alltaf, aldrei klikkað. Já. Aldrei klikkað á þætti. Já, við höfum verið bara með prinsip að gefa alltaf út þætti, sama hvað. Sem er líkillinn. Já. Já, það er svo lus. Algjörlega. Herri, Sölvi Tryggva.is, fá okkur áskrift að honum. Þetta er kóngur. Og lesi bókina. Það er bara svolítið. Það er bara 100%. Það er bara 100%. Heiður og fáðir, takk hérlega fyrir að koma. Takk fyrir mig. Gangið vel með allt. Takk sem leys. Takk.